Houthis hoódde añára Israilore Red Sea ttí ziyán zaibo dók, foilláttu boro ehón dui guna, yáto tin guna añára hámlare barái felaiyó. Yián Houthis or torfótti, Ansarullah torfótti clear gorí diyé. Israilot The Times of Israilot mara hoódde IDF force ókkolore Israili Benjamin Netanyahu ye hukum goijjé Gazat mare Hamasore mari félai. Takriban 30,000 foijjonto manúic maijjé, héçe 70% mailafuain edde morotfuain masum bacca. 70% mailafuain edde sirif masum bacca. Yar fore mara Hozorot ol iyón mare onora só. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge ami zimmadar Hozorot ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cúkur, ocimana koti koti tarif. Allah subhanahu wa taala tamam musolmanore, añára beggúnore, zani goijjé de guna, no zani goijjé de guna, andar tor tamam guna, somosto gunare Allah maf ata formok. Amin ya rabbal alamin. Mor Hozorot ol, aziya onorar muúntu kessú dorhari hóbor, international or hóbor edde, nizor kessú koumi dorotor hóbor, kessú nizor wotonor hóbor. Onorare Rohingya zubanot mare 190 part iyanot mare hoiyum, inshallah, Allah añáre yó sóigan hoibálla toufik dok. Onora nekkar ókkolore Allah subhanahu wa taala sóigan fúni amol goríbálla toufik dok. Amin ya rabbal alamin. Mor Hozorot ol, hálot onora beggúne dekór. Social media r mare hár ekkán jinis time to time Allah pake añárar muúntu ani der. Añárattú ki gorán foribó, añára ki gorír, sisin añárar uore kessú daitto, hók, zimmadari. Allah taala añárar hókore añára adai gorí faribálla toufik ane formok. Amin ya rabbal alamin. Mor Hozorot ol, hususan aziya onorare añí part 190 nombor part iyanot mare foilla cúrut Rafa border or kessú hóbor, ziyán niki Egypt or dakutti Rafa border asé. Iyanot mare aziya Gazat mare beggún sóittosán gorí félanor fore 29,000 or uore takriban 30,000 foijjonto manúic cóhid gorí félanor fore manúic inor hár ekkán gór, zobin, zorurotor ciz hótom goronor fore asé de kessú manúic, 1.23 million manúic, 13-14 lak manúic Rafa border ot mare aiyóre shelter loiye, sahara loiye. Beggúne hoi fari añára. Ar báiyain ol, ek dinna, dui dinna mamala no iyan. Iyan aziya takriban 3-4 házar bosóror mamala. Héçe bútore ho generation or nosolore koum ine zulum gorédde, Allah behétor zane. Háin háin di diyóre beggúne zulumor cíkarot mare forer. Aziya hususan hotá hoiyum de eçe onorare Rafa border or kessú manúic aiyóre shelter loiye de, fana loiye de kessú manúic. Inore aziya 2-3 din foijjonto or urauri elan gorédde Benjamin Netanyahu ye. Tura joldi tú joldi Rafa border ore háli gorí féla, eçe atongobadi Hamas asé, añára Hamasore attack goríyum. Hamasore attack gorí di boktot mare turar janna zafan, tura agori dori zagoi. Aziya takriban 3-4-5 din foijjonto barbar barbar hotá iyan warning hísabe hor. Ite yar agoti agori no hoito, no hoi baade gorí baade hoito de. Gorí baade misá hotá yó hoito, elani yó goitto. Zehón ICJ mare tar uore pressure zehón foijje, duniyar muúntu tar hákikot zehón aigiyói, bolke tar koume foijjonto dók hoi fare ehón. Benjamin Netanyahu hoódde sorkar ibáye hálla hás gorédde. Self defense uggúa nizor lái asé, ar uggúa nizor koumor lái. Nizor lái zibá asé ibá personal. Zibáye tuáñr loiyóre attack goijjé, tuáñre zulum goijjé, ibáre tuñí bodola loi faribá, tuáñr lái self defense iyan. Tuñí ibár zoriya fura koumore bodola loi no faribá, iyan sarasor golot international or Rulor yó hélaf, dinor yó hélaf. Toi mor báin ól, aziya duniyaiye hoi faijje, ite kuccu elan gore, kuccu elan no gore. Ehón fecar foronor zoriya elan gorer koumor muúntu, duniyar muúntu. Aziya 4-5 din musolsol te elan gorer de ki, tura Rafa bordarot mare jan piyara ódde óile tarare kuccu bare cizin asé, habosot mare likiyóre, drone loiyóre félaiye tara foijje. Liker de ki, turatte jan piyara ódde óile tura zagói, ar tura Hamas zodi héçe bútore lokaiyé de óile añárare zanai dibi, no zana de óile tura mori zaibi. Aziya mor báin ól, mamuli hotá no, 6 mac, 3 macor uore, takriban 4 mac korib aidar goi. Ze maragin maillo Gazat mare, tarikot mare, historyt mare, endilla gori manúic no more. Mor báin ól, ehón añára aziya Rafa bordaror kuccu shelter loiyé de, manúic fana loiyé de zagat, mesal, baz báin de sini no farer shelter hoó de ki, fana hoó de ki. Zendilla Rohingya Mogor zulum sitamotti fana loibilla buriyóre, cánti loibilla buriyóre, zulumotti basibilla zendilla Bangladecot aiyóre sahara loi. Héndilla Gazar manúic iín beggúne fura fura family hárai félaiye de, 10 family, 12 family, fañs family. Fura family, héndilla family ekzonot mare ekzon táki giyói, sair zon mori giyói, tin zon táki giyói, dui zon mori giyói. Beci beci wakiya ókkol. E manúic igin aiyóre 10-15 lak manúic shelter loiyé de hoçé, Egyptot mare, Rafa border ziyán asé yían. Egypt hoó de yían honnán, baz báin de yían yó sini zago fán hoi diyo onorare. Egypt hoó de dec yían, ziyánot mare ehón humanitarian aids ókkol, mane ki ration ókkol lain dóijje, zinore goilto no der. Egypte hoó de ki añí goilto dir, Israele hoó de añí goilto dir, goilto hone no der. Duniyai diker. Tarar nagorik ókkol, tarar mane ki satellite ókkole aiyóre rasta bon gorer, garire zaito no der. Ódode 4-5 din foijjonto dhomki donor sáte sáte aziya ódode baharhal aziya 6 gonthar agoti 50 foijjonto air strike maijje Rafar bordaror sarimik. Lekin beci manúic asé de héçe maijje de no, abbar onora ar edilla buziba. Zeçe zeçe manúic loiyóre takriban 10 mitar, 1 kilomitar, zeddur zeddur dure héçe héçe zaiyóre 50 zagat mare 50 attack goijje, air strike maijje Rafa border. Héçe bútore manúcor mora tadad, cóhidi tadad óiye de takriban 110 zon cóhid ói giyói. Sirif cóhid óiye de héçe milai zuwaiyóre, guraiyo, buraiyo, juwaniyo. Zinore Hamas hoiyóre maijje, lekin lac kengoriyóre tuledde tara manzar yían baade 50 air strike maronor fore. Lac tuledde ín onora zodi dekó, onora bordac gorí no fariba, onorar córil fári zaibói. Mumin zodi óiye de óile. Kiyólla aijja añára mumin de tolla añáratte toklif lager, ocánti lager, tamam musolman ocánti. Aijja hono musolman cántit mare nai. Lekin Rohingya koum almost ocántit mare, tarfore yó Filistinor hóbor olla aijja añára rait din folo nani fúnir hóbor, hóbora hóbor óilo. Islamor muhabbot, Islamor jozba, musolmanor hakikot iyan. Allah taala uggwá mozlum koum, mozlum koum, añárar koum, añárar koum yó aijja hal hali tara raite dine takid gorir fúnir. Aijja tarar manzar iyan zodi onora zodi dekó, Allahu Akbar, hasbi Allah, onora bordac gorí no fariba. Zin video tuli dile ekbare, ar hono zindigit mare onorar muúntu aiyóre video banai no fariba. Fura gulam boni giyói ehón aijja. Middle East ot de, West ot de, aijja duniyar kuna kunat mare Israel edde Americanor gulam boni giyói. Hono ekkán jinis tarar hélaf hoiyé de óile mottor tui mujrim boni zaiba. Boro boro filimor star ókkol, actor ókkolore hamottú nilai di félaiye. Company ókkolot mare ham goitto de. Sirif hókor awaz tulle de nilai di félaiye. Ofisot ham goriyóre nilai diye. Middle East ókkol endilla mane ki media ókkolore, endilla channel ókkolore, endilla mane ki Twitter or account holder ókkolore. Tobah borbad gori félaiye mor báin. Kiyólla sirif hókor awaz tulle de. Allah taala ziyan goribo, yián behétor goribo, añárar hókor uore behétor faisala goribo. Toi yián yar agor video ókkolot mare to hoiyé onarare. Duniya yián Allah taala ye temporarily duniya yián ketta khanna lla banaiye de. Duniya yián ammar sirif amolor competition olla banaiye de. Duniyabir competition olla. Lekin agar duniya yiánor sáte Allah wada gori to musolmanore maribar hotá bad do, suk tuli do, sai no faito, suk nila felaito Allah. Duniya yiánor hono value nai, hono ehemiyot nai Allah subhanahu wa taalar kudurotor maze. Etolla Allah taala ye saide ki beggún Allah taala hoi fare, Allah kader. Anyway, 110 zon foijjonto cóhid ói giyói Israilor air strike or zoriya. 230 zon foijjonto zokom óiye. Zokom beci ajib sar zokom igin. Gazat mare ze mamala óiye, ei mamala. Kiyór guñça hát, kiyór fura jisimoti body ek hissa alok ói giyói, arek hissa arek ói giyói. Kiyór holla tuwa no far, jisime dor far. Sirif awaz, handar awaz, uzoror awaz fai. Maiyator górot mare awaz ki aiyé? Same. Mar hozorot. Endilla manzar itarar, endilla halot. Rahamotor mac aiyér, zine as gorí boi táke. Ramzan mac. Bas, ek mac táki giyói. Aziya hodún maincé as gorí boi táke, Ramzanor toiyari gorer, arzu gorer, Lailatul Kodoror toiyari gorer, rahamotor macore istikbal goríbolla toiyari gorer. Gelda bosórot accíl, e bosórot mare nai, házar házar. Añárar nani media ókkol gelda bosórot mare onoráre aiyére buzáiyil, e bosórot mare hodún manúic házi giyói. Héndilla Gazat mare, Filistinot mare, tarar gumanot mare. Tará yó de onorá añárar nani acá ummid loi boi táke rahamotor macolla. Tará yó aziya dine dine ek dinor mare cót cót manúic Allar mare piyara boni zagói. Mar báin. Toi buzá zadde ki Allah taala duniyar hono ehemiyot no rake. Duniyar Allah subhanahu wa taala zodi ehemiyot zodi rakito, mar hozorot ol, duniya iyanore Allah pake ki no goitto? Musolmanore suk tuli sai no faitto, maribar hotá fán. Héçe eddur mare arekbar mar báiyain ol, mar hozorot ol, Israili mane ki IDF force ókkolore command donor sáte sáte aró tinnán mosjid cóhid gorí félaiye. Cóhura hoódde zagar nam, zaga iyanot tinnán mosjid cóhid gorí félaiye. Mar hozorot. Kiyólla mosjid cóhid goron, mosjidor behormoti goron, tarallai am bafe ói giyói. Aziya guná zendilla añára am bafe gorir, zaniyóre gorir. Tarallai aziya musolmanor uore zulum endilla am ói giyói, añára onora zendilla gunáre zane funi gorir, héndilla ói giyói tarallai. Mar báiyain. Aziya noile só onora duniyat mare Allar woli ókkol, Allah pakor hás hás banda ókkol. Hár hotát mare hoó, duniyat mare héndilla Allah pakor guná no goredde, Allah pakor naformani no goredde, kaferor hotá bad. Uggúa zani naformani gora, uggúa no zani naformani gora. Kafere to nisine Allah asé de yián. Tarar generation e ziyánore follow gorer, baddada, baddada, ei goijjé de yián goredde tara. Añára onora kuza sára, maga sára Allah subhanahu wa taala añárare dini dolot nosib goijjé, imanor dolot nosib goijjé. Uggúa zani gora ar uggúa no zani gora. Añárar uggúa zani gora, mar báiyain. Héndilla gorí guná gorer zobinor uore en ekkán zaga nai, Allah pakor naformani no goredde zaga asé né? Mar báiyain. Allah taala añárare hár boktot mare Allah pakor naformanittú gunáttú basibálla toufik douk. Allah pakor gór tinnán górore cóhid gorí félaiye. Hélla ehón taráttu mosjid cóhid goron, gór bángon, maincór jan lon, masumor jan lon, mattú fua alok goron, bafottú fua alok gorí félon, family re hámicalla fura félon. Ín tarallai biyasa boni giyói, mane ki ín tarallai routine boni giyói. No buzó? Toi mar báiyain ol, Rafa border ibarot mare, Rafa borderot mare, aziya ziba niki attack goijjé, ín dardnak video, onora bordac gorí no fariba, ar añí onorare dahái no fari. Héndilla video. Guideline or hélaf óibo video igin. Toi yar fore toi mar báiyain ol, hamla kengori goijjé? Attack iba goijjé kengori? Tin rokomor gori goijjé. Drone loiyére attack goijjé. Fanittú attack goijjé. Ek time ot mare, same time ot. Same time ot. Héndilla mane ki? Air strike. Zobinottú, fanittú, drone loi háwattú. Zendilla niki Hamasor team ókkole 7 October ot mare maijjé, héndilla gori mare. Godo háliya bade 2-3 din continue US or Biden e ki hoór? Hóbordar, tui Rafa border ot mare bilkul attack gori no faribi. Héçe hono Hamas nai, héçe sirif civilians, zine niki shelter lor, fana lor. Tarfore yó te, ín mane ki tara beggún banawot. Mar báiyain ol. Sabi, Israilor sabi har hátot? Benjamin Netanyahur sabi Joe Bidenor hátot. Ó dode te air strike goijjé de, honor sáte sáte onora babi. Tar areggwá mane ki boyan mare te ki hoiye, óde no maribi, tutte right asé self defense goronor, lekin civilians no more fán, international or hélaf no. Mor báiyain ol, aziya sare mikká musolman behazor. Aziya behazor mora saiba né, hazor mora saiba né? Aziya añára hazor morat mara así né, behazor morat así? Ítarar mesal loi, Filistin edde Gaza. Ín óilde hazor mora. Allaye Kuranot mara hoódde ki, tuáñra pakka musolman boniyóre moro. Tuáñra pakka musolman, pakka mumin boni moro, kafer boniyóre no moriyo. Kafer boni no moriyo, Allah taala hoódde. Toi mor hozorot ol, jong ibá Israile ehón theng homikká diyé só. Lebanonor torfot, Ijiptor torfot. Sorry, Lebanon, Houthis, Gaza, yar foretti Iran, yar foretti Siria. Ziya houwan zagat mara theng felaile. Kiyólla tar mossus yián. Tar mossus yián, e koum iginore indala gori dulai goijje, indala gori dulai goijje Roma Empire. Hone? Rom. Allah subhanahu wa taala fata diye. Are, Rom hoódde ibá, Roma Empire hoódde ibá hon? Ibá sinibar agoti tinnúa doromore sini. Duniyar mare zedún baki dormo dikor iín beggún tarar aiyú assá, tarar mana, tarar belief. Lekin tinnúa dormo duniyar uore. Uggúa Bani Israil, ar uggúa Isa bin Maryam, Hazrat Isa alayhis salam, ar uggúa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabse pehle Allah pake Bani Israilore choice goijje. Yar foretti Isa alayhis salamore choice goijje. Yar foretti Hazrat Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore choice goijje. Dormo tinnúa, lekin dormo zibá zetonor mare Allah choice goijje, hétonor mare híba solito de. To buzor, decót mare raza uggúa aiccé, raza íba zehón bodoli giyói, íbar foicá ar no sole. Same Allar torfótti asmani kitab zin nazil óito, hétiyar situation olla, hétiyar kaikal olla. Uggúa zagói, ar uggúa rule. Lekin dawot same. Akida forok. Ek ek nobir akida ek ek dil. To zedin Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore Allah pake zobinor uore dirai, hédin Allah pake baki kitab beggúnore manon gan, follow goron gan. Lekin asmani kitab iman anan foribo. Iín Allar kitab, yián tuáñtte biccác goran foribo, 100 mare 100. Yar fore, lekin kitab ín mutabik tuñí soli no fariba. Janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore Allah pake kalame pakore zehón give us goijje, hédin lóti religion beggúnor chapter Allah pake close gori félaiye, lekin eddur hoiye de, iín yó asmani kitab, wa kutubi, Allar zedún kitab asé, iínor uore iman ainní. Háñt cise iman, hoddúa, héçe bútore, wa kutubihi. Toi cisikin mor báiyain ol, duniyat mare tinnúa boro dormo, héçe bútore Bani Israil, zibá niki Roma Empire hoór ibá óilde Isa alayhis salamor. Aijja duniyat mare danga fasad óiye de, Islam to 1450 bosóror age accíl de. 3000, 5000, 6000 bosór foijjonto. Ze Filistin olla buli aijja 5000 bosór foijjonto fight gore de onora báfi. To híndilla óile zodi duwana religion, Islam to 1450 bosór óiye de. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1450 bosór óiye de, zobinor mare Allah taala diye. Toi duwa koumor bútore beci fosad óiyil Filistin olla. Tami boi de Kiristan edde Yahudi. Kiristan edde Yahudi. Zinore Allah taala ye lanot diye de koum. Zine niyamotore ki goijje? Nacukurani goijje. Ítalla Allah taala ye hoódde ki tuáñra añár niyamotor cúkur goriba, tuáñrar añí niyamotore barai diyum. Tuáñra añár niyamotor nacukurani goriba, añí niyamotore cini loi felaiyum. Roma Empire zibá asé ibá óilde Islam. Mor báiyain ol, onora, yián onorattú yad táke ne no táke añí hoi no fari. Lekin añár zehénor mare fore de First War, Second War. Lekin Middle East ot mare óiye de no. War iín cúru óiye de Europe. Fura iínor sajis, iínor creator hon? Zera Filistinor mare nosol kuci gorer koum ibá. Zinore Allah taala lanot di, zinore Allah taala ye rista no goribolla mana goijje, zin loi dure táito. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hadisot mare, tuáñrattú hode sodka goitto mone hoór, yá to fucá nai, osubida nai. Sodka goribar hono tuáñrar bútore ki gunjaic nai, tuáñra ki goro? Yahudire bodduwa do, sodka. Onora báfi so. Janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor mubarek zubanot índilla cobdo hone, hone din ummotolla aijja fura hayator zindigire fura félaiye. Nobiye buzi faijje koum ibá ki koum de, koum ibá añár ummotore hondilla goriyore sataibo de, hondilla goriyore torture goribo de. Mor hozorot. Lekin duwá dórmo bout ek óito sail, Kiristan edde Yahudi. Lekin no fare. Allah taala ódde kél bodoli. Ziba niki Hasan Husain radiyallahu ajmain. Toi héçe bútore yó dunú accíl koum. Ziba niki tará Hozorot Isa alaihissalamore sulit mari lotkai baade mari félaiye, iba tarár akida. Lekin añárar akidat mare Allah taala ye zinda tuli félaiye. Kiristanor akidat mare, mane ki mari félaiye, Yahudi ókkole wafes aibo, zinda óiba. Yián tarár akida. Lekin yián mare, tinuwa dórmot mare, zedugún ciz Allah taala zikir goijje, Kuranot mare zikir goijje. Sura Rum ziba asé, Allah subhanahu wa taala Kiristanor babote Hozorot Isa alaihissalam sura Maryam, háir ikká rakí añí agote onorare ciz yián buzai dito saidde. Onna ze tinuwa ziba niki, mane ki, dórmo asé, héçe bútore best dórmo Allah pake choice goijje de final din Islam. Lekin Allah taala asmani kitab, 104 kitab nazil goijje de héçe bútore Allah taala ye 103 kitabor wada no gore, guarantee no lo. Lekin Allah pake ziba niki Furkan, Kurane Pak asé, Allah pakor kudurotor zuban, ibar wada goijje Allah, ibare Allah taala hefazot goijje. Uinor wada no lo Allah taala. Lekin duniyar mare onora so, hár dórmor kitab bodoli zagoi. Hár dórmor kitabor honikka muki azil loi no fare zehénot, sewaye sirif Kalame Pak, Kurane Pak. 5 bosór za fain, 3 bosór za fain, 10 bosór za fain, mar fete to immotor háfezi, buddí oi immotor fora cúru. Kiyólla Allah taalar wada. Toi ehón añárar mozu óiye de ki, mor báiyain ól, Roma Empire hoódde iba, Western Empire loiyóre ziba niki jong óiye, jong ibat mare Roma Empire fura hóti giyói, saf hótom ói giyói. Ziba niki Pashto Empire asé, iba ekul óiye de Yahudi ókkol, Jews ókkol. Te in history beci amazing, mane ki beci interesting history, mane iman taza ódde indala history. Tallai añár koumore añí hár boktot mare hoi, tuáñrare decót mare alem ókkole añárare tuáñra Kuran torjuma no fúniyo, tuáñra Kuran torjuma no goijjó. Aijja añára tarár hotá dóriyóre tái gelam goi. Aijja zodi añára zodi Kuran torjuma zodi añára zodi fúnitam, but at least fúnitam, aijja añárar gulami gairot yián azadi gairot loi bodoli zaito faribo. Tallai añárar sóoc gulami sóoc bana félai. Ek hotá haliyar video ne foror video mare onarare hoilam. Alem edde mastoror zoriya beci añára anna keñ goram. Oinna decót mare, oinna koum, oinna zat ókkol alem edde mastoror zoriya tara nizor hók sini fai, nizor right sini fai. Tara ódode ciz inore hásil gori fai. Góror murubbi hóraf ói zagói dóile, gór iyanor honó zon thík gorí fare no, beggún borbad ói zaibo. Ar main koumor murubbi dunúwa alem edde mastor. Toi mor báiyain ól, ódode Allah taala ye ki hoiye? Romore Allah taala ye fota gora baibo hoiye. Ódode ankorib Allah taala ye fota gora baiye Romore. Lekin 8 bosóror fasala foijjonto Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore iqra, read, ayat iba nazil óibar 8 years before. 8 bosóror agoti Allah subhanahu wa taala ki hoódde jit Romor óibo. Lekin in boro, in beci lamba history, in inshallah añí onarare part part buzaiyum. Roma Empire cánor mare, zin niki ehón Italyr mare kanun. Toi yare duwa Kiristan edde Yahudi jong igin 1450 bosóror agoti, 1000 bosóror age, 2000 bosóror age, 3000 bosóror age, 5000 bosóror age, zedukkún war soille Bani Israil, yar foredi Isa bin Maryam. 650 bosór foijjonto akaber hozorot ókkol iyanti fasala, janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam loi 650 bosór fasala itara añárar nobi loi. Itara English or calendar onara so 2024, Islamic calendar 1450 years. 600 bosór, 650 bosór foijjonto fasala. Toi mor báiyain ól, añárar main mossus óiye de yián hoito mone hoódde onarare, ziba niki Yamanot mare in añí ikká rakí di, kiyólla hotá ar mikká debi, hotá almost yadduwa lamba ói zargói. Hotá cúru goille mottor kiyólla onarare añí kúlasa kiyólla buzai, onara zehón cómodor, bout kessú onara cíki fariba, zani fariba. Toi golti gánore no loiba, hámica esla gorí, kiyólla beggún ekbar mara hom foredde hotá duwa. Toi añí agoti onarare hóbor gin hoi di, yar foredi dini part kessú onarare hoi diyo no dode. Toi kiyólla añí hár hóborot mare mor báiyain ól, añár mussús hóbor honnó, añár mussús koumor pegam don, añára siní faribán, añára koumolla musolman de hésiyote. Añára onorar hañsé foóñsaiyum, onora dua goríyum, óite fare Allah taala honó uggwá nekkar bonda bondir dua Allah kobul goillé kiyólla. Sirif yián Allar waste mor báiyain ól. Yar fore aziyar hóbor gín hoi di onorare, tinnán mosjid cóhid gorí félaiye Rafat mare. Toi ziín niki ehón Rafat mare ziín niki Ijipot ki goijjé sainik ókkolore aziya onora báfi só. Tin torofottí hamla goijjé, zobini, hawai, fani. Héçe mosjide manúic boro, bura, gura, gura, mane ki masum. Beci manúic moijjé. Aró US or Joe Biden ore hoódde Benjamin Netanyahu ye hoódde no, jong ibá takriban March or 10 tarík foijjonto goram foribó, Hamas hótom gorí félaibo. Añára Hamas ore marer. Ekkán bahana faiyé, Hamas or nam diyóre morer hon. Ziín niki cóhid óiye, ziínor bafe nizor masum baccar body re dóriyóre, Hamas, bura baf dóri da, ibá Hamas. Maiye zar fore dóri da, ibá Hamas. Aziya beggúne, ehón mor báiyain ól, halot duniyat mare onora só, begairot ókkol, Middle East ot mare asé dé. Sunni, Shia, Wahabi, Sunni, aziya. Iín loiyóre aziya, koumore koume sili felon, koumore koume maron. Iín mare aguti. Aziya só, koumore aziya oinno koume mari zagói fare dé kiyólla, ze koumor bútore silong mu no táibo, koum ibáre oinno koume mari hótom gorí felaibo. Yahudir bútore silong mu asé, lekin ekkán cis nai, malikor cúkur yián itarar bútore nai. Ítalla Allah taala niyamotor héyanot goijjé dé Allah taala itarare kiyamot foijjonto lanot koum ibáre. Anyway, mor báiyain ól, toi ehón 10 tarík foijjonto, ek mac foijjonto cómoi laibo añátti Hamas ore hótom goríte, en hoiyére yián Benjamin Netanyahu ye elan goijjé. Toi híndilla Misir ottú yó ehón hoiyé onorare Ijip ottú, Misir hoódde yián Ijip, Ijip or íntú yó dode tar sainik ókkol, army ókkolore toiyar gorí diyé. Lekin tar faidalla eriya. Honó hakikot mosjide iínor bodola loi bile no. 3 lombor to gulam, añí edinna Doktor Israr Ahmedor boyan uggwá mare onorare hoilam. Kiyamotor nicanar bútore boro nicana Arabor Middle East or ziín niki Islamor dec asé, iín agute hálak óibo. Ódode, kiyólla iín beggún gulam boni giyé goi. Toi añára onora Rohingya sirif gulam de no. Sorkar gulam boni zaile goi fura public gulam. No buzó? Tollai sirif añára tári de añára gulami zindigit. Alhamdulillah, añára gulami zindigit no óileyo, alhamdulillah, Allah taala añárare beca beci opportunity ókkol diyé. Hár mikkate hissa loi bile, hár ekkán jinis gorí bile. Lekin Allah taala zare zeddúr diyé eddúr, Allah pake gora bari, alhamdulillah. Toi yar forti mor báiyain ól, Jordanot mare ehón takriban tara Jordanor foreign minister óite ekkán plane or bútore kuccu hána, kuccu ration, kuccu zorurotor cis, medicine, jet loiyére Gazat mare jet ottú holka kuañre nise félai diyé. Israile Rafattú mal goitto no der de eçe, oinno oinno zagattú mal goitto no der de eçe, Ijipore kintu plane uçito diyé, mari no félaibo. Kiyólla? Duniyare dahái bile Ijip duniyar muúntu bála hoi bile musolmanore. Iín beggún Israilor dhuwán mare bol gala de, jisimot bol gala de, e koume giyé. Ekkán hotá monot uiththé, zehénot mare foijjé, tarfore yó hon beci zoruri óiye, kuccu añárar koume nesine. Arabor koum ziín asé, iín beggún hóraf de no, ar beggún gom de no. Agar zodi beggún gom óito, beggún sóiyi óito, Abu Jahil lati duniyar mare hediyat fam foitto. Ina har bokto, Rosul sallallahu alaihi wasallamor bokto, mujaza dahádde bokto, Abu Taleb ottú hediyat fam foitto, Abu Lahab ottú hediyat fam foitto, Shaiba, itarattú hediyat fam foitto. Lekin buza zar clear. Hozorot Nuh aláihis salamor kistit mare zehón beggún uçí giyé goi, jura, jura, jura ziín niki januwar asé, tarfore 80% or uore manúic uçí giyé goi, héçe nizor fua Nuhre kenan. Allah taalare dua goijjé, "Ya Allah, añár fuare." Lekin fuare tuli bile sail, Allah taala zehón dua gorer, Hozorot Nuh aláihis salame, "Ai Nuh, kobardar. Duniya bi etobare rishtadar de. Dini etobare mare, tor fua, tor no óibo." Clear? Tolla dini part ziyán asé, yíanot mare tui duniya bile báfi no fariba. Tolla dini part saiye Arab ók goi, Caiye Mokkat mare táki ógoi, caiye Jordanot táki ógoi, caiye Modinat táki ógoi. Mokkat táki bade yó ki añárar koumore kotol no gorábar né, Rohingya ókkolore? Burai mocuwara no der né, golot golot maincór fúañti sán no der né? Ítarattú boro behétor Abu Jahille tará no gore né? Face to face mara diyé dé Rosul sallallahu alaihi wasallamore, hodún zalil ókkol goijjé, hodún kosto ókkol diyé, duk ókkol diyé. Fura Arob háraf de no, fura Arob gom de no. Allah taala zibare hédiyat diyé íba, zibare Allah taala hédiyat no de íba. Buzá zadde ki Allah zare gom banaiyé de gom, zare háraf banaiyé de. Háraf banai dite kucíc no gore dé óile kengori gom óibo? Ítallai añí lok faiyí de bout zagat mare beci maincóttu fúinni Pakistani, Indian, tarár fúañti boile zodi fusár gorí sai, ítallai añárar fúañti ókkol beci gorí asé de hísabe. Hóde Sobbir bái hóde, koum ókkolor bútore endilla en koum añí hóde no dekí, oinno koum foijjonto uddú hóde, e Arabor koum iín nani. Koum añára hóde lok no. Tóile no hoiddé nizor góror aib ói táke, musolmanor aib ói táke. Beci hingsa gore, beci fokor gore iíne. Gulamor zindigi guzara gore de añárar koum. Saudi Arabot mare zedún asé, tará háñs gorí ere Rohingya ókkole hoi faribo. No buzó? Uitará to passport loi giyé de. Onora to eçe passport to Bangladecor uggwá dóijje de. Rohingya de yián to hodo de fore de, tará to dóijje de beci beci. Toi itará hoi de háito de endilla dui nozor goitto de endilla hárami kafer uddá no goribo endilla hoito. Allahu alam. Tará sáte óiye de mamala. Beci fokor gore, beci gurur, beci takabbur. Tarár hono ekkán jinis dóri loddo, faijja mari fela hor. Tuáñtte hono ekkán jinis lom for, taráre hawala gorí lom for. Tuáñr hono ekkán, kiyólla, jihaliyotore Rosul sallallahu alaihi wasallame 23 bosór mehénnot gorí hótom goijjé de jihaliyotore. E nosol, e no nosol. Lekin Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor boktot mare dini talim jari accíl, toblig jari accíl, dawotor mehénnot jari accíl. Bála hukum gora, buraittu ruka jari accíl. After then, ze zagat mare bála hukum gora, buraittu ruka bon ói zaibo, zaga yián mare jihaliyot wafes ai zaibo. Jihaliyot wafes ai zaibo. Insanor sifat nili zaibo, januaror sifat goli zaibo. Onora buzor. Zarar sáte óiye tará hoi faribo. Añí zin hotá hoóir, banawati hotá no, real hakikot hotá onorare hoóir. Aijja ítalla sóna. Añára to, onora to madari zuban no Kuran, tará madari zuban. Original tará Kuranor zuban. Aijja tará fet firaiyóre sai táki faijje dóile, han bon gorí rakí faijje dóile, onora baf. Clear buzé no ni tará? Toi ítalla mor báin ól, añí hotá ki hoito saidde onorare? Ei koum igín hálak óibo, kiyamotor nicanar bútore boro nicana. Boro boro building ókkol banaibo, boro boro tower ókkol banaibo, kiyamotor nicanar bútore. Óto UAE mare dalal ókkol ín beggún Israel. Duniyat mare Islamor dec UAE hoó de yián, Dubai hoó de yián. Mor báin, onora beggúne hoiyó faro dec yián. Indiyar Hollywood, Bollywood, Tollywood, zedún Allah pakor hélaf, opposite ham ókkol asé beggún, hoçé gore, heçé gore. Endilla ayaci zaga, kafer mulluk uddá cormai tarar ayaci de deki. Kaferor decót táki de añára, behudar decót táki de, tarar dua corma. Héçe zaiyóre tará gore goi, tará loi niyot de yiánolla, koti lot de tará. Beci beci fokor gore tará. Tuñí to Bormaiya, tuñí to Rohingya, tuñí to Bangala, tuáñre to fosón uddá no gore. Indian, Pakistani manúic ókkol passport loi zadde, tarare foijjonto to kuttar de januar nani gore dóile onora bafis. Mor báin. Lekin Allah taala, Allah nobi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugino zikir goijjé de, zine Allah subhanahu wa taalar hukum mutabik zindigi guzara gore, insaniyotor samne rakí zindigi guzara gore, nobi korim sallallahu alaihi wasallamor nature, culture ore samne rakí zindigi guzara gore, ino zikir goijjé. Tuáñra taijjode, añára taijjode ki añárare sahara der Saudi Arab. Mor báin. Lekin tuáñre 5 tiañ dibo, tuáñtte 500 tiañ usul goribo. Yián tuñí lekí rakó, tuáñr sáte no dóile, samot óibo, óiye de ítara hoi fare. Europe mare asé de ítara loi, ítara loi. Aijja ehónor situation mare musolman edde kaferor dormiyan mare sosai. Awaz musolmanottú beci uçan foitto na, ehónor boktot kaferottú beci uçan foitto. Musolman 1.7 billion. 12 koror edde 13 koror, mane ki 1 billionottú boro bec musolman duniyat mane. Musolmanottú boro ekkán sára 2.5 percent Kiristan beci de. Aziya tará awaz tuler, ehónor situation or mazé, Gazar halotor mazé Musolman hozone awaz tuler? Boro boro hukmaran ókkol hamoc nizam mazé. Boro boro. Hé? Anyway, hotá onorare kuccu kuccu hotá iyáte ruki ruki kiyólla hoir, onorar brain, onorar zehen fresh óibilla, refresh óibilla. Aziya Musolmanor decor uore zedún as lagar añára. Ó bái, añárar borbadi sóiya, añárar gine, añárar kamiyabire no sóiya. Añárar kamiyabi añára zodi sóiya óitam, aziya Musolman kafer mucrik ókkolor cíkar no bointo, moutor cíkar no bointo, gulamir cíkar no bointo. Beggún guli giyé wadi ba. Har zaga. Toi añára ya hóboror uzu zai sai mor hozorot ól, yar fore te añára ki hoilam de? Iyan mare mai masum bacca, 6-7 maicca fua, fua zehón beci hañder zokom óiye de, daktor hánan mare loi zadde, Al Jazeera mare news iyan. Mare shoot goriyóre cóhid gorí félaiye, maye foran nilai di félaiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah jannot nosib gorok, zindigir guná maf gorok. Masum bacca uwa táki, masum bacca uware foran lorer, bout durot tái hudun, mane ki Gaza iyanor manúic, Gazat táke de tara kessú asé de ine, thaniyóre endilla, rosi loiyóre endilla ekkán lamba cis loi thani uware lor. Ella tíyaiyóre zodi duri zai lodde óile tare maribo. Ehón to sirif bonduk dóijje de, ere sirif Israel no. Har zone public yó bonduk dóijje. 3 lak foijjonto jong ibot mare tara cumar óiye, bare bútore. 3 lak, 7 October lóti 3 lak tarar IDF force maila fain morotun har zon. 18 bosór óile eta hámaka training lom foribo. Te har zonor hátot mare bonduk, mane ki tarar media r mare The Time of Israel mare hoiye, hindra fottí zonore license free gori diye. Ar eddur foijjonto to tarar sorkar elan gori diye ki, zin niki local ot mare, farar mare guli boner, short fore dóile, nukula dóile, hin loiyore use gor. Hotakkar iba so, iba óiye de uggwá journalist, ibare besara theng ekkán nai, yar fore diyo hamor ware fura asta sadder komor laburi. To ehón halot beci nazuk halot, mor báiyain ól. Halot hoddur foijjonto aiyóre foóñsi giyé goi, onora dikor. Manúic ókkolore almost beggún fura félai, asé de inore fura félai bile lagatar kocicor mare asé. Lekin musolman ókkole kessú gori no faribo yó, yar age yó kessú no gore, yar yó gori no faribo, samne yó gori no faribo. Kiyólla? Hel Allah Taalar hátot mare, kudurotor hátot, Imam Mehdi rahmatullah alaihir sáte cisin ói aibo de tálla, jonabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e cisin beggún zikir gori giyé, duniyar mare zulum sitam am ói zaibo goi. To yar fore ti mor báiyain ól, Allah Taala mozlumor sáte to asé de asé, lekin kuch pane ke liye kuch khona padega. Yar fore mor báiyain ól, Houthis beci guccá ói giyé goi. Wahid koumor hero, zator hero, Islamor hero, Kuran mutabik soleiya hoódde ei Yaman hoódde dec. Kiyamotor nicanar bútore finally nicana, Yamanot ziba niki oinor zalka uribo, beggúnore kiyamotor torof híciyore loi zaibo ei Yaman iyan. Houthis-or odode 12 zonor janaza aziya forai, US edde UK-r marar zoriya, attack-or zoriya. Toi mamala Houthis hoódde añára Israelore Red Sea-tti ziyan zaibo dok, foillatti boro ehón dui guna, yato tin guna añára hamlare barai félaiyo. Iyan Houthis-or torfótti, Ansarullah torfótti clear gori diye. Israelor The Times of Israelot mara hoódde IDF force ókkolore Israeli Benjamin Netanyahu ye hukum goijje Gazat mare Hamasore mari bilai. Takriban 30,000 foijjonto manúic maijje, héçe 70 percent maila fain edde morot fuain masum bacca. 70 percent maila fain edde sirif masum bacca. Yar fore mor hozrot ól, iyan mare onora so 20,000 maijje buri hor, 12,000 Hamasor fighter buri hor. Hamase clear hoi diye añárar honó uggwá manúic mari no fare. Lekin gayel óiye házar der házar. Aijjó añárattú 3 percent mare 1 percent bana Israelor IDF force loiyore fight gore de. Aró 2 percent tai zorurot no fore de yíanolla añára use no gori. Allahu Akbar. Zinottú na ekkán jet asé, na hawar jahaz asé, na honó uggwá mane ki khain khain mama, strongly honó uggwá hátiyar asé, honó ekkán jinis. Aró 2 percent, rai di 1 percent ebe jong gore. Zorurot fore dóile añára use gori. Subhanallah. Añár bái, tuñí zehón Allar loi zaiba goi, tamam, tamam duniya Allar de hísabe, tamam duniyar mokluk beggún tuáñr ói no zaiba goi, Allah pakor wada no ni. Onora yián hoi no faro, óit fare. Hamasor team zin asé, iín óilde háfeze Kuran. Onora añárar ere háfez foitte, 5 bosór, 3 bosór. Beci speed loi foran foredde óile, baijja taijja foran foredde óile 3 bosór. Mane kena hóñc diyóre foran foredde óile 5 bosór. Mane alemolla 12 bosór. Itarar guaindala no. Ekkuare háfesor fúañti fúañti ekkuare tarar zubani yó Arabik de ekkuare alem udda. Mar bainal. Onora ya báfiso. Komiba. Toi itarare Allah taala modot no gorí hare modot goribo? Subhanallah. Lekin Israelor Benjamin Netanyahu ye hoódde ki 20,000 maze 12,000 foijjonto Hamasore maijjé añára, baki atongkobadi 8,000 foijjonto maijjé. Ziyánore Hamase deny gorí diye, bilkul jhut, am civilians ore maijjé. Ziyánor list fottekar ókkole, hindala journalist ókkole, Al Jazeera mare, oinno oinno media mare diye, fura list lama diye, héçe aró 27,000 manúic log no far. Ze niki añárare rukibó Israelor sorkaror, Benjamin Netanyahur sorkaror torfottú hoódde ki añárare ze niki rukibó híte Hamasore ki dedde, bol dedde. Íte yó atongkobadi. Ehón hók hotá hoiyó no farer, mok hotá hoiyó no farer, halot endilla óiye goi ehón. Onora ki buzor, añár buzonor mare to jong ibá cúru óiye loi thík ehón tamam duniyar mare oinno oinno dec ókkole dhoraito musolmanore attack goitto ehón itarati bout kessú cíkke ehón oinno kafer mucrik ókkol. Edin uggwá ngapiya hoiya mok. Ngapiya hoiya mok añárar, zibá niki Abu Majed báiye voice ot mare hoiye. Te añí video ibá fúinni. Kiyólla ecók maincór video gín daháire añárar beizzot, añárar mane ki hóti. Gairatolla hoi daháile yó añárar hóti. Tara kúci ói táke. Añára zodi highlight gorí dóile video gín ore. E ngapiya hoiya ite hoódde, moigga ite hoódde. Mane ki, zine hók háito de, bari mari, kurare bari mari háito de, kuttare bari mari háito de. Zine saf sutara gorí hái no zane. No buzo? Toi indala kom, mora háde kom, fosa jinis háde kom, hosara háde kom. Hóde ki hoito sadde? Kalla hóde lumiu. Kalla hóde sirif añára ek zate hoidi, Mogebe hoidi. Aij foijjonto itarare kalla honikka no. Tarare tura Rakhain Muslim. Tura Rakhain Muslim hor. Tara Rakhain to. Añára tarare Rakhain Muslim to no hoi. Añára kalla hoi. E begairot, e begairot ite iyan nisine de ki hite boyos hoddur óibo, beci beci 30 bosóror bare óibo deri begairot ite. Kalla hare hóde te nisine. Kalla soso, kula solugu proso. Kalla hóde ibá ekkánotte arekkán zagat zade, ku goriyore. Ibáre hóde kula. Ibáre tara kulare kalla bana félai de, short ot mare. No buzo? Toi tara koum gín Sri Lankattí, Bandarbanttí, Ikkattí, Thottí, Annauktí, indala zaga ókkole táiyore tara ku gori aiccé, tijari gori bela iyan mare dhera lagai táiye. Aste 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 Filistinor nani uitarare zaga diye, Israilore zaga di baze, Israile ki goijje, fuisa lalci di diyore itarar zaga zobin beggún kini félaiye, baki ginore mari mari ore loi félaiye. 72 bosóror mare etto boro map ore trin sirip gori félaiye. Ar ekkán azal asé de iyan, fura félaibo, iyan olla fura final war gorer noni. To iyan mare ki hoito saide moigge ite, ngapiya hoiya koum ite ki hor hoi fare ne? Ite hodde hode. Moroti tura hode tara kúci ói zaibo, Mok hotá de hoile. Tura hode hotá iba use goribi de Mok, kalla. Tara bore asé de kalla uggwá use gore de. Kalla tara nize. Te iyan hoi fariba de hodde. Kalla añárare kalla hoile añáratte duk lage iyan hoile. Añára no buzi de, kallar meanings añára no buzi. Te mene ki hoiye? BBC mare edin na, ziba niki interview di. Ehón filhal kai talar CNN mare tui ki bafos? Zin Bangladeshot mare asé Rohingya ókkol. Nam iba beci huciyaror sáte estemal gora. Clear? Tuáñra añárare zin niki beci rokom manúic asé, inotte hono kessú no faibo, faida no faibo, aró luksani óibo. Itarate hári loi ricci, itarare di felan foribo 10-15 lak Rohingya ginor, itallai ite iyanore bilkul accept no goribo, agree no goribo, leke no goribo. Zine itar gulam boniyore itatta begeri gorer, inore leke goribo. Ite hodde ki añárar gulam gor, añárar motabek tak. Añára ziyan sai iyan goran foribo. Toi turar añára mani loi. Toi tura sodde iyan di. Eto bosór gulami zindigi, tui arekbar gulami zindigi zaitar ne? Endilla mouka failam, koumotte uggwá freedom fighter uthi. Fighter ibarore mozbut gori beggún iba mare sát di. So aziya. RSO-r bol hare zai urat. RSO-r hadaf so. Nobi Hussainor hadaf so. Eto bosór hala bonan nani gori takite takite, iya mane ki, mane bage muce hanahani. Sirif añí sirif hotá iyan ki hoilam de Mog. Kessú Mog ókkol asé, onora añárar har awasore group-or bútore yó fune, media-r yó fune. Añár ere viewer ókkolor bútore beci Mog ókkol asé. Héçe bútore kuccú añár hás hás Mog ókkol asé, ziín otte añí report ókkol loi onoráre di. Buzón? Onorá foijjonto añí report ókkol foóñsai fari. Lekin ítiyar hotá beci clear. Ko Tin Hlaing hoóde túrar koumigín agar zodi aziya zodi ek ói giyói né hoóde, kemot mar asé de ítara, aidde haliya hoóde grounot asé de ítara ek ói zaibói. Tesára dinor din dec hoóde túrar ói zaibói. Ítara hoi fare, iín Rohingya ókkolor zaga de tará sine. Filistinor zagare zindala duniyaiye sine. Zaga iín Rohingya duniyaiye sine, mor hozorot. Arkanot mare Bangladecor muhajer kemot mare asé de manúic iín zehón ek ói zaibói, aidde haliya grounor bútore asé de olfo manúic iín ek ói zaibói. Tesára din dec azad. E cis yíanore game kélar de hone thómi nengé. Koumor bútore balance gora bade, duware kéla bade, game kéla bade hone thómi nengé. RSO re estemal gorer, Nobi Husinore estemal gorer. Lekin íte saiyé de RSA re estemal goríbella. Lekin íte ot faiyé RSA re, e duwa estemal gorí RSA re fura indai. Lekin tar plan malikor hélaf. Allah taala tini zonor hakikotore samme ani diye. Koume yían buzíle yían koumor fara nosib, nizor théngot nize kurul maijje fán óibo. Toi moigge íte hoiyé de hotá yían hoiyé de, onoráre hoiyé de, gairot gorán foribó, añárar zobinot mare, tará añárar gór, añárar zobin, añárar hár ekkán jinis, te hoódde tarár bore. Añára, mane ki, taráre añára, añáráre tará kalla bade, cóbdo ibá use no gore, oinno koume, Rakhain Muslim buli hoó, Borma ókkole, mane ki, Rohingya buli hoó, oinno oinno zat ókkole Rohingya buli hoó. Lekin kalla hoóde koume ibá hoiyé de añára Rakhain, íte hoóde. Íte no hoór kalla buli hoór, duniyai to Rohingya buli hoór. Lekin Rohingya no buze de Rohingya hakikot añára diya. Añára buzí faittám, toi añára yíanor juab, fattoror juab, fattor loi di faittám. Yar fore mor hozorot ol boro update, yían óilde Khan Yunisot mare, onora abar kúci óiba saiyó. IDF force 24 zonore Khan Yunisot mare Israelor IDF force ókkolore Hamase bútore golai game onnani gorí furai di félaiye, ar Americanor uggwá sainik asé. Itará enti sát diyore fight gorer de Hamas loi. Tere 24 zon mori giyói. Aziyar buar ibár mare video añí onoráre goda haliya dilam. Kengori ere tabahi goijjé de. Añí hotá yó hoi di. To video aziya ibá añí onoráre buzai di de 11 zon. IDF force 11 zonore 24 gonthar bútore jahannamot mare foóñsa diye. Aró mane ki takriban só zon foijjonto moutor mukót operation, tarár honó surgery óibar, honó elaj óibar gunjaic nai, basibar honó chances nai. Héçe bútore aró 10-15 zon foijjonto gaiyel óiye, tarár reportot mare, Israelor reportot mare, hór mar baiyan. Toi Gazat mare hodún manúic moijje, tura manúic moijje buli añára kúci ói nai. Kintu jahannamot to zaibo de, zinda táile jahannamot, moilleyo jahannam, inolla to duniyai jahannam, moronor fore yó jahannam. Tarár nani añára no mori fán. No buzó? Házar mora moriyum cúrut hoiyé onoráre añí. Toi indala mane ki ancto zon foijjonto Israeli IDF ókkole indala Gazat mare, ground operationot mare, air strike maronor zoriya tar hostage-or maincóre te mari diye de, dui zon mori giyói, ancto zon gaiyel óiye. Aró hó zonor talukot no fán. Ehón Tel Aviv hoddé yián boro capital, yiánot mare zobordos ehón ki gorer? Protest gorer. Benjamin Netanyahure sirif uggwá cóbdo use gorer de, tui estefa di fela, resign di fela, tui nili zagói, tore no lager, zoldi Hamas loi deal gor. Muka ibá faibo hoçé, te singe tomacá goijjé de dekó noni Bormat. Hé, buri nilibar afuti cúru gorí de. E muka ibá ar faibo hoçé ite, ehón só, Rafat mare mari dibo de ki, Lebanonot mare toiyari goribo de ki, Lebanone goda haliya maijjé de inor bodola no libo ne, jong cedi di félaibo. Lekin third, first war, second war Europe ot óiye, third war óibo hoçé? Middle East ot mare óibo. Janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor icara, Tirmizi hadis, Imam Muslimor hadis, Bukhari Shorifor hadis, beci beci asé. Onoráre incállah cómol hoiyó nai. Toi Hizbullah hoddé 2006 ot mare, zindala Filistinore zulum gorer, hindala Lebanon walare zulum goijjé. Bosniyar manúic ókkolore huñsu haçe fán, lak lak maincóre haçi félaiye. Duniyar mare in beggún Roma Empire loiyére, Western Empire loi. Ítara be duniyar mare danga fasad Yahudi de Isai. Finally Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allah pake choice goijjé. Odod Allah pake gandegi in beggún, zulum in beggúnore Allah pake hótom goribo. Tin din waror bútore Allah taala foto goribo. Zobinot mare ar hono danga fasad no táibo, soledde bak fáñti soribo. Marbe. Hindala aman ói dibi. zobinot ekkere bumi gorí dibo, házana. Lekin ankarib Allah behétor sine, hoto non mare, hoto óibo de yián, wariba, waribar óibar agoti, kasai gusto haçe de, guru haçe de, híndilla haçibo insan ókkolore. Héçe bútore ze salaf Yahudir uore aiccé, salaf íba musolmanor uore aibo. Ze harkat Yahudiye goijjé, harkat iyan musolmane gore de yián olla. Yar fore mor hozrot ol, itarar mane ki Tel Avivot mare itara protest gorer de, mane beci zobordos protest, yián mare ite najayez faida tuler, ite jong céçi di felar, ehón halot jong ibat mare, ehón honikka honikkar hotá no funer. Ŋa be, añí gorim de, be añí gorim de. Itar ekkán zaga, ziyán niki Siriyat mare. Mulkus Sham ziyán asé Siriyat mare. Zaga yián ugan, Mulkus Sham hoódde, Siriya hoódde zaga yián kiyamotor nicanar hissa yián. Demesk hoódde zaga yián headquarter bonibo de Hozrot Imam Mehdi rahmatullah alaih. Imam Mehdi rahmatullah alaih zobinor uore aibar agoti dui mikkátti modot aibo, asmani modot, zobinor modot. Asmani modot aibo de Hozrot Isa alaihissalam. Zobinor modot aibo de Arab or intine, hoilla onorare hoiyi. Arab halak óibo de héçe, kiyamotor nicanar bútore. Arab or inti no aibo. Lekin Modinatte aibo, olfo lockar loiyore, sát dibo de honti, Middle East ot. Honti, Arab halak ókkol no. Pakistan, Afganistan, Iran, Irak, Siriya, Lebanon, Turki, zaga inoti Imam Mehdi alaihissalamor foti juan óibo. Dui mikkátti modot aibo, uggwá group, zobini modot, Arafotte aibo hoiyore no hoó, Rosul sallallahu alaihi wasallame Kurasanotte aibo hoiye. Buza zadde Kurasanor bútore in goille. Yar fore te okolotti asmani modot hon Hozrot Isa bin Maryam, Isa alaihissalam. Barbe. Toi bade cúru óibo deri. Inor zalimi harkat, zulum. Wahid sirif Allah Taala cokti diba Imam Mehdi rahmatullah alaih. 3 dinot mare fata. Headquarter óibo de Demesk hoódde, Siriya hoódde zaga yián. Yián Suriya buli. Mulkus Sham. Fura hissa yiánor. Hoilla. Ya zin niki divide óiye, in beggún yiánor nam Mulkus Sham buli hoó. Yar fore mane ki zaga yiánor mare, Demesk hoódde zaga yiánor mare war óibo, lekin war iba agoti Kiristan loi, Musolman loi. Beci boro jong óibo, jong iba. Musolman fata óibo, iban mare. 3 din baze, lekin jong iban mare. Foillar din Musolman daibo goi, zinore Allah Taala iman ar nosib no goribo, kafer boni zaibo. Dusara dinor mare cóhid óibo, sida jonnot. Tesara dinor mare fata ói zaibo, headquarter óibo de hoçé, Demesk, Suriya hoódde zaga yián. Goda aziya aziya 28 gonthar agoti Americanor base ot mare zobordos bombari. Hone Irak. 90 din time maigge Irakotti. Are 90 din time de, zendilla Afganistanotte tuli tuli loi zaigoi, endilla tarare tuli loi zaigoi. Sai no faribar Middle East ot mare US adda. 30 bosór foijjonto óiye. In beggún onorare añí hoi dahailam. Americanor gulam. Tohón manúic beggún hóñc ói giyé goi. Yar fore amar Hozrot ol Demesk hoódde zaga yiánor cán mare to onorare incállah aró bout kessú hoi dahaiyum, Allah zodi hayate basa raké. Ziyán niki Siriyat mare, Faisal Mikdad ziba asé, iba ye hoódde, "I am ready." Galan hoódde, Galan Hit ziyán zaga asé, zaga yiánore Israile sainik ókkole kobza gorí félaiye. Ziyán Filistinor mare zendilla tarar nagorik ókkol ani aniyore set up gorí félaiye, añára Rohingya ókkolor zobinore zendilla hozom gorí félaiye, héndilla gorí félaiye. Yián beci deri ór. Yián olla buli ore kúla elan goijjé de ki, añí tolloi fight gorí Siriyat. Toi mor hozrot ol, yián ahéri update. Yián hoiyore céc gorí diyum, almost lamba ói giyé goi. Yián ahéri update, yiánot mare hósusan Abrar ziba asé, sol 60,000. Abrar ziba badcá asé, iba 60,000 lockar loiyore Kabare cóhid goríbilla buliyore rowana óiye. Ite óilde uggwá gulam, Roma empire torfóttu itare dirai. Rom, zin niki Kiristanor uggwá gulam accíl. Yaman ziyán asé yián, sena ziyán asé Yamanor, yián óilde Yahudi. Roma empire ziyán asé, yián óilde Hábcir dagotti. Filistinor zaga ze ikule, okule óilde Yamanor ziyán niki sena asé, ekule Yahudi ókkol. Zinore baijjai, ikka fosai di, ikka fore zaire, kobza goijje de, nai fore zai, onorare buzai dim incállah. Tura tura odin dilla videor maiddome buzai dim, onora buzai fariban. Ite Abrar ziba niki badcá asé, ite uggwá óilde gulam. No buzo? Itare mane ki tura lockor loiyóre diraiyóre, Hábca ziyán asé zaga, yíanottí sáat diyóre ítararé zehón zulum gorér Yohúdi ókkole, íntu zaiyóre fura zaiyóre attack goijjé goi, taba gorí félaiye Yohúdi. Hétte manúic beggúne Mokkat mare zaiyóre, Allar Baitullat mare zaiyóre, haj goittó, manúic ókkole towaf goittó, nofa har óito, Arafat. Te Abrahar bacca ite hoódde ki? Ite hoódde no háribo, demak use gorí saiyé de, ite ekkán church banaiye, Kristanor ekkán chong banaiye. Kiyólla ite Roman Empire íntu de, itar dórmo óiye de Kristan. Te ite to Yohúdi ókkolore fura félaiye íntu. Kuccu Yohúdire to íntu din na háilla, Hitler ye maijjé de gin, Second World. Toi, anyway, Abrahar bacca íbaye 60,000 lockor iín zaibar agoti ekkánte temple banaiye, church banaiye, ziyánor mare manúic no aiyé. Kiyólla faida haror manúic Mokkat zodi zade óile business te ijara ókkolor faida ó. Ziyánor mare hono bacca nai, hono kanun nai. Toi tatte jalan ói giyói, tatte mane ki harami ói giyói, te yíanor mare no hoóde no faribo. Tar te kúli saiyé, church manúic no aiyé tara. Ite hoódde sirif attack goron bade ar hono cis nai. Hédduror mare ite ki goijjé, 60,000 lockor loiyóre rowana ói giyói. Allar Kabarore cóhid gorí félaiye. Abu Talebor hañsé zaiyé, zai bade fusár goijjé. Hoóde mane ki, añára hoóde attack goittó aiccí. Hoóde no, añár hodún uñth tui dibi hoiyót no dot. Ete añára lorai goittó aiccí, tui uñthor hotá hoór. Lorai gorgói no gorgói anísi. Añár uñth aññí sai. Añáttu ziín udár loi iín wapes sai. Hédduror ite hókum gorí diyé, eriyat to zibá niki boro asé Abu Taleb. Ibá de hoóde yián hoór hoilé uñthor fisale foijjé hoilé cúru gorí diyé. Boro boro háñti ókkol. Yar fore zehón attack goijjé, bana eddók aiccé de, Allah taala, uggwá group ababil, zibá niki, بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل. طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Ibár mare clear, short ot mare akaber hozorot ókkolor tafsir short ot mare onarare 60,000 lockorore dana ziín niki fattór hoilé hoó, ababil faiki kina aiyére. Uñrottí te itarare attack goijjé de 60,000. Ziyót fore yót gusto samor bútore indala gori dure, indala gori dure, gusto foijjonto fari neli zagói, haddí foijjonto to. Tarfore das. Yar fore ite ibár mare fura halak gori féle Allah taala tare. Mar benol. Insán marok osubida nai, januar marok osubida nai, dec borbad gorok osubida nai. Lekin Allah pakor gór ziyán Kaba asé, hé, ziyánore Baitul Mukaddasor 40 bosóror agoti bena gora bái, hone? Ferista ókkole bena goijjé. Yar fore ti Baitul Mukaddasor iye ferista bena goijjé. Zibá nokca asé, ibá to Hozorot Ibrahim aláihis salamor ata bena goijjé de. Ugan ziyán niki temple Hozorot Sulaiman aláihis salamor ata bena goijjé. Almost zobinot mare Allah taala iye feristar ata 40 bosóror fasala Allah taala beggín aram mare beggún create gori félaiye. Lekin yián hoito mone hoóde insán kotole am óileyo osubida nai, Allah hoóde torare añí forba no gorí. Lekin añár kalam loiyóre zodi agar Baitullare zodi tora, mane ki, añár power eto mare tora. Te aziyar kul milaiyóre hobor, Abrar zibá niki badshah asé ite, tara óite itar lackorore khatam gori. Ekkore yar fore Allah taala, mane ki, ei din manúic ókkol bout bout durot aiyér, manúic ókkol beggún Mokkat mare aiyére, Baitullah mare aiyére, ibadot gorer ge, tawaf gorer ge. Ei dinor din Allah taala Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor faida. Iranot mare zibá niki oinor zolka asé ibá bout long time foijjonto zolito. Ibá honikka nife no faitto. Rosul sallallahu alaihi wasallam zedin foida óiye de, oin automatically nife giyé. Inshallah, ekka part añí fore zaiyóre hoiyum, yián mare hotá beci ói giyé goi. Toi kessú uñre nise óile onora mane ki buzi loiba, golti ganore no loiba, mor hozorot ol. Toi halot Gazar edde, mane ki Filistinor lai dua goriyum, mor hozorot ol. Allah taala añárare za kessú hoiye sóiyi gan fúnibilla toufik douk. Amin. Allah taala añárar goltire maf gorok, mor báiyain ol. Ar zeddur faro eddur share goriba. Onarate bokka somoi no táke edugun. Tarfore yó onarar muhabbot, onara zendilla lamba somoi kurbani dor. Añí gunagar yó onarare Allar waste lamba somoi kurbani der. Toi onara añár channel ibát mare noiya óde óile subscribe goriba. Eddur somoi Allar waste der, onara kessú Allar waste goriba. Ziyán onarare añí Allar waste request, subscribe goriba ar share goriba channel ibare. Kome duniyan fúni fariban, din edde duniya. Kessú kessú ciz buzi fariban. Kessú ciz añárare buzai fariban, kessú ciz añára ínti tarare buzai fariban. Ar zara niki añárar channel ot mare join button ziba asé, subscribe or dagotti join button ot mare onara mane ki join goriba, zarattí bank card nái, zarattí mane ki membership riya, Malaysiat mare, Thailandot mare, bout foicá bout zagat zagói. Tallar waste onora añárar channelot mare join member zodi óiba, onora endilla mane ki zin video ókkol añí ede tulibar agote onora sai fariba, aró bout kessú ciz ókkol onorare mane ki mane show gorí, incállah onora bout ciz ókkol lok faiba. Join button mare zodi táiba, ki or ki no, time to time. Bas, ek mac mare 2 tiya, 3 tiya bana. Beci tiya no, bout tiya bout zaga zagói. Te foicá iba añára mane ki gorib gurubar uore hóroca gorí, mane zeddur fare eddur, zikká dom fore, zeçe zorurot héçe di. Tar kessú kessú báiyain añáre endilla personal foicá gorí de, tara mana gorí diye, tarar nam no dóri billai. Te báiyain inor tiya yó macállah time to time foóñse mozlum ókkolor hañse. Endilla mane hajotmon sóiyi sóiyi zagat mare. Kiyólla añára video loi, loileyó zine de ine bilkul mana gore. Kiyólla tara ziyan mane tuñí añáre ziyan wada hát goijjó na de hámaka mana foribo, falon gora foribo. Te kessú báiyain de macállah dan sodka gore, báiyain inor odode time to time foóñse, báiyain de macállah aziya no 6-7 mac foijjonto borabor di za foicá. Te zin niki añárar foicá beggún milaiyóre zeçe foóñsan fore eçe foóñsai, bas foóñsai bade za kessú dom fore photo video añára gurupot mare dhali di. Te onorattú zodi agar zodi héndilla zodi añárar fúañti zodi join óito mone hoór, foicá horí modot goitto mone hoór, gorib guruballa Malaysiat mare asó de báiyain, Europot asó de báiyain, 10 dollar, 100 dollar zeddur faro dito mone hoór de óile onora añí nombor dim, nombor ibat mare zogazog goriba onora. Mane ki, ar onora yián yó hoito mone hoór, ói añí ezzunna gaga edún tiya diyum, mane video só, mane diba de, cisin beggúnor proof onora, onotte añárare video mare dahán foribo, yián yó ijazot. Agar tuñí zodi niyot yián loi zodi daháito só, areggúa báiye de fán. Beci beci báiyain ókkolor góror sula bon ói giyé goi. Beci beci báiyain ókkolor mane ki endilla mujahidir halotot mari giyé de, góror hono obosta, bura baf táki giyé, bura ma táki giyé goi. Endilla mane ki boinain ókkol fonna fori no farer, dini talim hásil gori no farer, endilla mane ki ye dourat mare lami zargoi, ki ye só cumot mare lami zargoi. Bout dhilla reason ókkol asé. Te cisin añár hañse aiyé, ziyan zorurot yiánore bái research gorí, yiánor hakikotore sai. Te itarar hañse zeddur rokom foóñsan fore, eddur Allar waste foóñsai. Onorattú zodi join óito mone hoór de óile, cisin mare, ar onora proof yó lage de óile, onora hoiyó fariba, nombor ibat mare, ar mane ki, onorattú añár loi hotá hoito mone hoór, voice ot mare hoi fariba, incállah. Añí nombor dim, nombor ibat mare onora zarattú niki dito mone hoór iya, dito mone no hoór de tara no. Ar arekbar onorare request gorí de ki, join button ziba asé iba, membership ot mare onora join óiba, incállah, yián mare faida óiba. Ar añár Facebook or page ot mare onora beggúne follow gorí rakíba. Héçe añí short short clip ókkol dhali, onora hénti yó kessú sai fariba short. Allah taala añára za kessú hoiyí fúnni mutabik amol goríbolla toufik douk, añára beggúnor hayatot, sehetot, rizikot, janot, malot, demagot, amolot, ibadotot borkot ata formok. Amin ya rabbal alamin. Onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.